Nafa. Nafela uba. Nafela uba. Yo. Kula kabuhlungu la robot leya. Nafa. Nazi. Nafela uba. Yo. Ebethuna. Si-on amatikiti akhona yonke into ikhona si-fresh sibhabhe emgubeni toptokozile dubula magazini safa indlala bethunana nge-8 nansi yasibhalile 8 August it is a date apho khona siniphathela straight guys siniphathela straight iyava ke ngoku this is the day laugh out loud with songs season 4 yes season 4 iqala ku1 na 1 lento yeseyiku4 nje kudala sizama uyipusha lanto sisangena ngoma 30 rand iyava ke ngoku hayi 10 rand sisaqala ngoma 10 rand our first show was ngo 2021 yes yona ke yayi 10 rand ilapha eWestfield kwalapha emabobosini uyabona ibackground yethu uyabona ke kule ndawo now ke ngoku siku season bani siku season 4 siku season 4 we show yethu laugh out loud with iSouls saka sayibetha napha ebaleni edwesi efondini kwakumnandi it was so entertaining youth was there it was entertained emva kwasabona abantwana atyini baqala bazenzela izinto zabo after that show sithi ke ngoku sinibizela pha e24 Sidulu Street kwaDwesi Hall mabutela kuzabe kusenza kantoni pha kuzabe kuyi-entertainment it is laughter it is music it is dance yonke nje into ehlekisa ne-theater phaya sabe siniphathele from kuzo zonke ii-characters zethu enizaziyo ixelela ngamarasta sempezo ikumkani kunye nobawukazi nonjinji yonke kunye nosisi mani omama yonke into yethu music and also sabe siphethe notiki pha tikite boss ifondini sidudla yenye ipole sisidudla le tikite boss so ke izaba nkulu ishow yethu ilingana nesistudla ishow yethu izaba ne-fats and oil izabe ngamaqhafuqhafu izaba ngathi kutyiwa ipaloni because ozabe siphethwe lihlelo izabe yi-food killer yangapha ekasi efondini utikite boss abanye bebemazi ke esengumsasazi efondini kwasinye sesikhululo salapha esisaziyo efondini ebhayi emabhawuze PE yes siphethe ke iline up inzima ubuya ibona efondini andisubuchaza bonke kodwa ke sinayo pha the likes of Leo ukhona ihleyo phana nanga nomagumza pha ufa indlala ukhona phana ufa indlala jonga natya nolandi pha ifiti efondini hayi ke yabo kuzawuleqwa amagama ke ngoku Gqeberha's best ke madoda siphethe Gqeberha's best sinequmqumu nje bethetha ngedance because uThiyako no Mr Freshly basabe bephaya emaqhosheni no style izabe ilonto ishushu umntakatata ukile no style siniphathele go music and izinto ezi-entertainayo kodwa uzasibona sibe naye Hotman pha usiyaseya ukhona umkhuluwa ebethuna engakhange siyithethe siyilibele sawumane sibuye mamela nansi itikiti liyafumaneka kwa CompuTicket ilink nansi ezantsi kwale video nakule poster amatikiti ayafumaneka nasesandleni yi-150 nanga pha kuthi uyava ke ngoku please mani noba usequmrha noba usekapa uphi buyabona bahhala majita afuna ukuphuma amabobosini nyani uthenga itikiti because this is a road of coming out mabobosini so ithi ke ngoku lento ithathwa ngumntakho xa ndiyicacisa uba ubani nobani othi machita you know I love you ngenti lapho tonton support ngalendlela ukwazi ngayo because kunzima siyazama siyaqhabalaza sibheka phambili kodwa ke siyazama sithi kuba so please share le video ulike ucommente subscribe ugcwala iphayilonke kuswale ngalamini Henry Fassie Hall kwela holo likaNansika kaKhansila phaya 24 elimaneni siya kulo kanye fotokopa ne phaka seclinic asithi sizanibizela eclinic sikoyika ngasekliniki nanga amatikiti akhona xa uwafuna ke esandleni CompuTicket naye ukhona for lo matikiti laugh out loud with iSouls sipha eDwesi Hall 24 Sidulu Street kwaDwesi Hall siyanimema ke phabethuna ongakwaziyo othi yena nomane mina ngizasupporta ngizayishare ivideo sawubanika nabakude do it othi amantshophu utaze mina ngizobe ndingekho mani but no inanza uthenga itikiti for umuntu it's fine othi jonga ndinetiger mina inani ngiqhubana into yenu do it please madoda masibe nguNike mandanicela siyabulela and please this kind of shows this is a show fumanise kuyavasa kuvaswe Tyler madoda yes siqala nini mntakwethu iqala nini so siyakufuna ke uyolungisa indawo yakho pha ngo5 mhlawumbe yes ngo5 o'clock ishow siyayivula ngo6 hayi ke ngoku sekumanzi phansi ke ngoku
yabo nansi ke madoda Yeah. size nani i-posters sizohambe sizibeka ukhona abantu esizabavizithela abathile Yeah, asibona pha mhlawumbe yeah, sithi yeah. bu kuba mhlawumbe sithi gqirha Tebelele asisiyacela loo nto sicela amalizo Fondini yabona kanye ke sithi gqi ekliniki xa nizotofa sithi nesi nali tikiti gqi kumhlobo wenene Fondini kanye mini sithi gqi True FM ya nisasibona mani siyakhabalaza asizozenza i-superhero apha Ah. umkhabalazo ngulo ezintwana zibhabhazela se-America thina sihamba asibhabhi thina barefooted Yeah. barehanded yandiva we are so there for you sila sila nale tikiti 150 lafumaneka likhombi ticket nalapha kude esandleni thank you awukidwe ke ngaka